Lxir merra fell-awen ar tedwilt-nwen, tadwilt tcerɛit yettuɣalen yal lǧumuɛa, anda zemrem imsefliden-nneɣ, imsefliden, timseflidin, ad d-siwlen ar sin wuṭṭunen n Radio Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad d-tefkem isawalen-nwen icudden ar ddin, neɣ ar tmetti, neɣ ar ddunit. Akka ad yili yid-neɣ Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Akka nettraǧu ihi isawalen-nwen s lferḥ ass-agi n lǧemɛa, i wakken ad neṭṭef isawalen-nwen, ncallah. Sslam-inek a Muḥend Saɛid, aseqsi amenzu. Azul a ccix, azul, mačči akk d wid d-isellen. Azul fell-ak. Anɛam, aseqsi-inek, Muḥ Saɛid. Aseqsi amezwaru a ccix, seqsa, yenna-d yiwen umayan-agi, qqimen akkagi, ttɣiman di tmeqbarin akkagi, deg wass tcemmel-it. Yak yeqqar, ur ilaq ara meḥsub ad neqqim di lmeqbert. Tenna-as aql-ak awal-agi d-tenniḍ yelha, yella, nniɣ-as lmeɛna kan am wagi, anga ɛeddiɣ d tanṭelt. Dima ttɣiman yimdanen ɣef tenṭelin, axaṭer ur ufin ara anga qqimen ar lqaɛa. Ay yeqqar nekkini, yenna-yi-d akkagi ccix, nniɣ-as di ccix yenna-yak-id iṣeḥḥa, lmeɛna, ma yella tufiḍ anga teqqimeḍ, keččini teqqimeḍ sufella n tenṭelt-nni ur iǧuz ara. Lameɛna ma yella ulac anga teqqimeḍ irkelli, d tinṭelin irkelli, terra-k tmara teqqimeḍ, icebbeḥ Rebbi ur tesɛiḍ acu yellan. Aseqsi-inek d wagi kan. Tuttra tis snat, a ccix, ad twaliɣ di kra n lɛibad ma ruḥen akkagi ɣer lǧanazat, d tilawin, d irgazen. Alors, deg grupin akkenni, ad kkaten di lɛibad. Alors, irgazen-nni, ad taṭ mačči ar lǧanaza ara ttruḥun. Ad s-inin, wwin axxam-inna, neɣ la villa-inna, ad d-xḍan, ad s-inin mačči ines. Axxam-inna, neɣ la villa-inna, leflani, bna-t s leḥram. Alors, annect-agi ilaq ad fehmen, lɣaci ad ten-tessefhmeḍ. U daɣen, tilawin daɣen, ma lḥut ar lmegget-nni, ad dduklent akken i tirebbuyaɛ, ad truḥ tmeɣra, ruḥet, ad truḥ tmeṭṭut-nni, mačči d courage ad terut, ad kem-iṣebber Rebbi, ad Rebbi d barka i wen-d-ǧǧa, neɣ i wen-d-iǧǧa, ad s-tini aql-ikem a Rebbi, ad s-id-tɛuss, ad tmuqel tizuri, xir ad tmuqel leḥyuḍ n wexxam, ur ẓrint ara belli d ddnub ameqqran i d-ttawint, ur ẓrin ara d ddnub ameqqran i d-ttawin, ma kkaten ad truḥ lǧanaza. Ṣaḥḥit. Lɣaci-agi ad kecmen ar leǧwameɛ, llan lmucewwicin ad heddren s tuffra, ad kkaten deg wiyaḍ-nni. Llan ccyax ad kkaten deg imḍulla, llan imḍulla ad kkaten deg ccyax. Nfehm-d aseqsi-inek, ad nefk tagnit i wiyaḍ nniḍen. Aseqsi wis sin, tamaziɣt n Ǧerǧer, aslama fell-am. Aseqsi-inem. Azul fell-awen, azul fell-am. Amin. Aseqsi-iw a ccix, asmi yella gma, ad t-yerḥem Rebbi, iweɛɛed yemma bac ad tt-yawi ad tḥeǧǧ. Umbeɛd ur teksib ara, umbeɛd mi d-teggra yemma akken i tuɣal daɣen yeɣli-d fell-as lehlak. Tuɣal dayen ur truḥ ara a ccix, u nettat d tameṭṭut yelhan, safi ccɣel mecṭuḥ, maḍi mi teqmeṣ ddunit, txeddem-it akken ilaq, ḥaca lḥiǧ i tt-ixuṣṣen. Umbeɛd ccix mi cfiɣ-d akken ad tmuqel akken i lwi iruḥen ad iḥeǧǧ, tettḥussu mliḥ, iqqim-iyi-d akken i yettama. Ur ẓriɣ a ccix, ttmenniɣ di Rebbi lukan ad yiɣzif leɛmer, ad s-d-xedmeɣ lɛumra neɣ lḥiǧ. Ccɣel akka, bɣiɣ ad yi-d-yaweḍ akka, yeqqim-iyi-d akken i ccama, ttḥussuɣ mliḥ, mliḥ akka, ihi, ccɣel-nni tameṭṭut yelhan, ḥaca lḥiǧ i tt-ixuṣṣen. U aseqsi wis sin, a ccix, ma teqqareḍ akka Lqur'an, xas ma t-id-ɣreḍ kan akka s wawal, neɣ ad t-id-tewwiḍ deg-s ay axir. U aseqsi wis tlata, ccɣel nekkini ttuẓameɣ lexmis d letniyen. Zgiɣ ttuẓameɣ ken, mi ṣṣeḥ abrid ki ṣṣabrin, uẓameɣ ttɛawazu, ma d-kkateɣ, ccɣel ferqeɣ-ten, ccɣel ɛyiɣ akka ciṭuḥ, ččiɣ. Umbeɛd uɣaleɣ ɣur-s, uẓameɣ sett yyam. Akked leyyam lbiḍ-nni daɣen-nni, ssixṣiḍen-aɣ presque, presque kan. Teḥṣiḍ ama d ussan-agi i d-lhan, neɣ ala, a ccix. Wagi d isteqsiyen-iw, a ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ṣaḥḥit. Afud igerrzen. Ṣaḥḥa. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ruḥ di laman. Ɛeslama-inek a Murad, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Ṣaḥḥa, ṣafi, iruḥ Murad, ncallah ad d-iɛawed, ad d-isiwel. Fatiḥa, ɛeslama-inem, aseqsi-inem, ma ulac uɣilif. S lxir a ccix, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin. Ajmaɛin, ncallah. Sellek. Ma acu k-id-steqsiɣ a ccix? Anɛam, aha. Est-ce que Remḍan-nni yewwet-aɣ tissegnit, ur ẓriɣ ara est-ce que tura zeɛma ad ɣermeɣ nnhar-nni neɣ normal? D aya i d aseqsi-inem? Anɛam? Wagi kan i d aseqsi-inem? Dagi, ih. Ad d-sleɣ tiririt cwiya kan, ncallah. Ncallah. Anɛam Samiya, ɛeslama-inem, aseqsi-inem. Allah yesselmek. Meqqar ad k-id-steqsiɣ ɣef wawal n Ṛebbi. Aha. Baba, t-yerḥem Ṛebbi, melmi kan i yettwafa, umbeɛd yettaggad Remḍan. Aha. Deg wusu. Umbeɛd nettseddiq-itent i yessetma. Ay d-iniḍ ma yeǧǧuz, ma yeǧǧuz ara. Yeɛni yella yettuẓam ara, yebɣa ad d-iniḍ yella ur yezmir ara. Deg wusu, di les couches, nettdawi-t s apsikat. D annect-agi bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ ma yeǧǧuz neɣ ma yeǧǧuz ara. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ḥusin, ɛeslama-inek, aseqsi. Salam ɛlikum. Ɛeslama, Ḥusin. Aseqsi-inek. Lǧemɛa mubaraka, a xuya. Amin. Ajmaɛin. Sedra, bagi, la, Remḍan-agi iɛeddan. Aha. Sedra, armi après faqa. Aha. Safi llan sin xeddmen travaux forcés, décharge d akkagi, ass-nni, la zɣan-nni ussan-nni iɛeddan deg Remḍan-nni, après, yemken as-d-ixdem ḥaǧa n sécurité, mačči lḥaǧa. Qqimeɣ di texxamt, après, tellement ǧuɛen ssuǧak-nni. Nuni sdichargin awren. Aha. Déchargin déjà 800, déchargin, xedmen la décharge. Siman et tout. Safi après, ça déchargin 805, après mazal-asen daɣen 800 nniḍen. Après yiwen deg-sen yeffud, yusa-d ɣur-i, yenna-k ad dima llan waman. Nesɛa sedra aman, nesɛa sadgen, yettili di texxamt. Alḥemdulillah, nettuẓu, mačči d akken s-, amek i s-nnan kini, ɣenna s-ruḥ llan di texxamt. Après yeswa. Aha. Yusa-d umeddakel-ines daɣen yeswa. Safi wala, après wala faqa, nnas amek, acu xedmeɣ? Est-ce que deg wannect-agi ilaq, segmi nkemmel ad xedmeɣ wala acu ɣayli? Ncallah, tura ad tesleḍ tiririt, ncallah, a Ḥusin. Ad nɛeddi ar useqsi n Wrida. Ɛeslama-inem a Wrida. Allah yesselmek, ɛeslama a ccix, lǧemɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Aseqsi-inem, wacu uɣilif? Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix ɣef temɣart-iw. Tessers lɛadda, xaṭer yemmut umɣar-is waḥed aggur ayagi-nni. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Ncallah. Tura ttsellim f lɣaci, meḥsub ɣef yergazen, est-ce que yeǧǧuz neɣ ala? D aya d aseqsi-inem? D ayagi a ccix d aseqsi-inu. Ruḥ di laman, ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Karima. Ɛeslama-inem a Karima, aseqsi-inem, wacu uɣilif? Axir lɛafiya, xir. Aseqsi amezwaru, amek ara qerbeɣ ayen ifaten akk di tẓallit? Aseqsi wis sin, sɛiɣ yiwen ufrux, afrux upulayi. Rebbaɣ-t, truḥ ɣur-i, umbeɛd wwiɣ-t s axxam-nneɣ, s yemma-s qqaren d imuḍan. Nniɣ-as i yemma-s, ur tewwit ara aman ad isew, yemmut. Ṣaḥit. Ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Murad. Ɛeslama-inek a Murad, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Lxir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya. Ssalam wa rahmatullah, ɛeslama. A ccix, leɛnaya-k, nekk asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nɣiɣ tamcict s lebɣi-w, ccɣel meẓẓiyeɣ, tɛedda-d akkagi temcict-nni. Wteɣ-tt, wteɣ-tt s uẓru, temmut sur place. Tamcict-nni, uma tesɛa arraw-is. Acḥal i leɛmer-ik i lweqt-nni? Acḥal i leɛmer-ik? Murad, acḥal i leɛmer-ik i lweqt-nni? Acḥal? Ur ẓriɣ ara, zeɛma à peu près balak ahat imini, balak ahat waḥed 10 snin ahat. Ur ẓriɣ ara acu d-yeqqar xemmeɣ. Daɣen sɛiɣ, kif kif, daɣen d amcic wagi lliɣ meqqreɣ. Dagi Mirabeau, da iḥuẓ dagi Mirabeau, yezdi-yi-d umcic, ḥuzaɣ ṭṭunubil. Kkseɣ, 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 kkseɣ. Wagi daɣen, wagi han meqqreɣ, kerrus lliɣ. Naɛam, wagi s ṭṭunubil. Leɛnaya-k, tamɣart n yemma, sɛiɣ tamɣart n yemma, 82 sna. C'est une diabétique, tesɛa problème la tension, tesɛa l'asthme, akk ddwa f wannect-agi. Wwiɣ-tt ar ṭṭbib, ar ṭṭbib-nni ɣur-s soigné. Ṭṭbib qqaren-as-d a weddi, qqaren-as-d ur tettuẓum ara. Illa ṭṭbib as-d-yenna ur tettuẓum ara, illa ṭṭbib as-d-yenna a weddi, ma yella hwa tzemreḍ, uẓum. Après nekkin chaque fois ttnaɣeɣ, qqareɣ-as a weddi, ur tettuẓum ara, puisque ur tezmireḍ ara, ur tettuẓum ara, testaɛyi. Aseqsi-inek, Murad, wacu uɣilif? Acu-t useqsi? Leɛnaya-k, ma ur d-terriḍ ɣef tyata-agi, ɣef temcict-agi i nɣiɣ. Atan win iban. D'accord, a ccix. Ncallah, ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa mubaraka, ad d-yawin lxir i tmurt, ad d-yawin lehna i tmurt-nneɣ, i twaculin merra, ad d-yawin tagmat deg yexxamen, ad d-isersen lehna, ṛṛeḥma deg wulawen, ad d-yawin ccifa s lɛejlan i yimuḍan. Ncallah win yesɛan dderya, ncallah ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah win yesɛan ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah ad icebbeḥ Rebbi tullas-nneɣ, arraw-nneɣ, ncallah ad ten-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah. Akka i tedwilt ad d-nuɣal ar iseqsiyen i d-yusan n wass-agi. Aseqsi amezwaru, Muḥ Saɛid, yesɛa tlata iseqsiyen. Aseqsi amezwaru yenna-d ma yella yeqqim yiwen ɣef uẓekka. Yeɛni iẓekwa-agi, neẓra belli sɛan, yeɛni, lḥurma. Yiwen ur ilaq ara ad ten-issames, ur ilaq ara, yeɛni, ad iruḥ ad ixdem aman n tasa dinna. Wagad-agi, wagi yellan nnehyi fell-asen. Lǧulus-agi, iɣimi-agi, aṭas imusnawen i d-icerḥen lmeɛna, yeɛni, n yiɣimi, i d-iqqaren belli d win ay iruḥen ad d-yawi nniya i wakken ad ixdem aman n tasa dinna, ad yeqqim fell-asen, ad ten-issames. Wagi d lḥaram, Wagi ur ilaq ara, ur iǧuz ara. Ama, yeɛni, yeqqim fell-as, ulac anda yeqqim, aṭas, yeɛni, imusnawen i d-yennan d lmekruh akka, yeɛni d lafḍal ad teqqimeḍ anda nniḍen, mais ma yella ulaḥedd anda teqqimeḍ, ulac fell-as. Axaṭer laḥadit-agi akk i d-yusan sɛan lmeɛna-nsen. U lmeɛna f acu ttafqen imusnawen d wagi i d-nniɣ akka. Ad truḥeḍ, ad teqqimeḍ i wakken ad ten-tneǧseḍ, i wakken, yeɛni, ad terreḍ aman n tasa neɣ ayen, yeɛni, ineǧsen, ayen, yeɛni, yumsen. Wagi la yaǧuz. Wagi d lḥaram, sɛan lḥurma. Ilaq ad ilin zeddigen, d amkan izeddigen. Akkagi, yeɛni, i d-iweṣṣa fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Axaṭer yesɛa lḥurma amdan ma yemmet. Yehḍer-d, yeɛni, iseqsiyen-ines akk Muḥ Saɛid ɣef, yeɛni, ad nini ɣef lǧanaiz, lǧanaza, nnak di lǧanaza, u yeɛni, ukan d lebɣi, amdan ur ixeddem ara lɣiba, nnamima, ur ihedder ara ɣef yemdanen, yeɛni, ur yekkat ara fell-asen. Wagi n ṣṣeḥ, wagi ama d lǧanaza, ama mačči d lǧanaza. Lɣiba-yagi d leḥram. U Ṛebbi sebḥanahu, wagi d netta i tt-iḥermen deg wawal-is di Lqur'an Lkarim. Ṛebbi qal: "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه." Qqar-d, la qqar ad teččeḍ aksum n gma-k, ma yili, yeɛni, yemmut, wa ma baluk ma yili yedder. Lɣiba u nnamima-yagi, nnemmam, ihḍer-d Ṛebbi sebḥanahu, yenna-d wagi tagi d ṣṣifa n lweqt-nni n wigad ur yuminen ara s laxert. Ama wigad yumnen s laxert, umnen s Ṛebbi sebḥanahu, ur iǧuz ara ad xemmen, ويل لكل همزة لمزة. Lumaza d wagi d llemz, u lhemz, wagi, yeɛni, d win, yeɛni, iheddren ɣef yimdanen, yeɛni, iseḍsayen, yettwalin, yettḥewwisen, ixeddmen tajassus, yettwalin acu yesɛa, acu yesɛa ara, acu d-yewwi, amek iga, amek yekcem s axxam, amek iga axxam-is, amek kada. Wagi akk وليس من الإيمان. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, di laḥadit-ines aṭas anda iqqar-d: "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Amdan lmumen, ur ilaq ara, yeɛni, lḥaǧa ur t-yeɛnan ara, ad yernu kan tamsalt n wexxam-is, n warraw-is, n twacult-is. Akka, wagi d ddin-nneɣ, wagi d ṣṣfa. Ṣṣfa d wannect-agi, wali kan iman-ik. Yehḍer-d ɣef tlawin kif kif, yeɛni, ma ruḥent ar lǧanaza, ad hedrent akka awal, amzun, yeɛni, d lferḥ i yellan, netta d lqerḥ, u lqerḥ n ṣṣeḥ mačči kif kif am lferḥ, amdan ur ilaq ara, yeɛni, ad yettaḍsa taḍsa-nni, yeɛni, alamma i d-tban ara belli d lǧanaza, alamma bakka ad iḥuss amdan-nni, yeɛni, i d-ɣlin fell-as lmuṣiba, bni yettwali amdan yettaḍsa d tama-s, netta yettru. Wagi, yeɛni, mačči min ladab. Mačči d ladab wagi, contraire, ilaq ad iruḥ, sin aql-aneɣ dagi, k-iṣebber Rebbi, ncallah, ad iɛḍem Rebbi lajer-nwen, ad wen-d-iǧǧ Rebbi lbaraka, ncallah, d lajer ad tawiḍ, ncallah, ulac win yeqqimen dagi, ad nruḥ irkelli, d lɛebd lɛali i iruḥen, Rebbi ad t-yerḥem, akka ay yexdem amdan ma iruḥ ar lǧanaza. Ad d-iwali belli ula d netta, yeɛni yettuca, yettwaqreḥ s lǧanaza-yagi. Wa illa yaxir yettruḥu ara ma yella d tameṭṭut neɣ d argaz i iruḥen s ṣṣifa-yagi, wala qqaren. D wigad-agi, yeɛni, tiririt ɣef useqsi n Muḥ Saɛid. Ad nɛeddi ar useqsi wis sin, tamaziɣt n Ǧerǧer. Tehḍer-d ɣef yemma-s, tenna-d, yeɛni, di asmi tedder, yella mmi-s, yebɣa ad s-ixdem lḥeǧ, ad d-iḥuǧ deg umekkan-is, i wakken, yeɛni, ad tt-issaweḍ ar lebɣi-s, xaṭer tella d tadyanit, d taxewnit, yeɛni, teɛbed Rebbi sebḥanahu amek ilaq, iqqim-d lḥeǧ-agi, yeɛni, lḥiǧ, tebɣa i wakken ad tesɛu lḥiǧ-agi. Tura, yeɛni, ṭṭalab ma yella nettat, yeɛni, tamaziɣt-agi, tezmer ad d-tḥuǧ i yemma-s. Tezmer ad d-tḥuǧ i yemma-s, tezmer ad d-texdem lɛumra. Yusa-d di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tusa-d yiwet tmeṭṭut, tenna-yas yemma akka, anda nniḍen d yiwen i d-yusan, yenna-yas baba, walakin lmeɛna yiwen, anda yenna-yas, yella yesɛa, yeɛni, lḥeǧ ur d-iḥuǧǧ ara, yesɛa ttawil, yemmut, iruḥ, hal tara zemreɣ ad s-d-ḥuǧǧeɣ deg umkan-is? Yenna-yas, wagi am ddayen, win yesɛan ddin, win yesɛan ṭṭlaba, ad s-terreḍ. Ṭṭlaba-agi ma terriḍ-as, yenna-yas, ma yella terriḍ-as ṭṭlaba-ines, Rebbi ur t-yettḥasab ara? Yenna-yas, ur yettḥasab ara. Yenna-yas, وكذلك دين الله. Ɣef lḥiǧ i s-iqqar akka, yenna-yas, ودين الله أحق أن يقضى. Ɣef wannect-agi, yeɛni, iǧuz, s lxuṣuṣ ma d mmi-s neɣ d yelli-s, ama d tayemmat, ama d ababat, yeɛni ijuz i wakken amdan ad iḥuǧ deg umkan n baba-s neɣ n yemma-s i yesɛan ttawil, ad d-yawi nniya. Lameɛna i lḥiǧ, imusnawen qqaren-d ilaq ad yili iḥuǧ-d ɣef yiman-is. Ma d lɛumra, ijuz. Lɛumra xaṭer tzemreḍ ad txedmeḍ yiwet, snat, tlata. F annect-agi ijuz. Ncallah Rebbi yetqebbel minha, ncallah, ad iqbel Rebbi, ncallah. Tehḍer-d ɣef win yeqqaren awal n Rebbi sebḥanu. Rebbi yenna-d di Lqur'an, deg wawal-is: "واقرءوا ما تيسر من القرآن". Anda nniḍen, di nefs ṣṣura, di laya nniḍen: "واقرءوا ما تيسر منه". Rebbi sebḥanu yeqqar-d: "Ɣret awal n Rebbi sebḥanu." Neṣṣeḥ, yeɛni Rebbi iḥemmel ma yella nessen ad nǧewwed Lqur'an-agi, atan yelha mliḥ. Xaṭer Rebbi akka s-yenna i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laya, mi s-yenna: "ورتل القرآن ترتيلا". Yenna-yas: "ورتل القرآن ترتيلا". Yeɛni ɣer-d awal-iw, ɣer-it-id s les règles. Ɣer-it-id, yeɛni, amzun yesɛa, yeɛni, lleḥn. Efk-as lleḥn, efk-as, umi neqqar nekni s tutlayt taɛrabt, lqawaɛid, qawaɛid ttejwid, qawaɛid tertil Lqur'an Lkarim. Axaṭer akkagi i t-yeɣra Jibril ɛalayhi ssalam, wakka i t-yeḥfeḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akka i t-ḥerzen ṣṣuḥaba armi ɣ-t-id-ssawḍen ar ɣur-nneɣ. Lameɛna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d deg yiwen n lḥadit: "هناك من يقرأ القرآن الكريم وهو ماهر به، فهو مع الملائكة البررة". Yella win yeqqaren awal Rebbi sebḥanu, yeɛni yeqqar-it amek ilaq, yettgerriz-it, yeɛni yeqqar-it s tejwid, yenna-k wagi ad yili akked lmalaykat. Yenna-k: "وهناك من يقرأ القرآن وهو شاق عليه ويتتعتع به", yenna-yak: "فله أجران". Yella win yeqqaren awal Rebbi sebḥanu, lameɛna, yeɛni, yewɛer fell-as, ur yessin ara, ama d taɛrabt ur yessin ara, neɣ d lqawaɛid-agi, les règles-agi, ur yessin ara, yenna-k wagi yesɛa sin lujur, xaṭer ay yeqqar i wakken ad yawi lḥasana, u yal lḥarf s lḥasana, u lḥasana s 10 ḥasanat. Yesɛa lḥasana nniḍen, axaṭer yesɛa lǧuhd i ixeddem, zzyada n lǧuhd. Zzyada n lǧuhd-agi, yesɛa lajer fell-as, yesɛa lḥasana fell-as. F annect-agi amdan ad iɣer awal Rebbi sebḥanu, axaṭer d awal-is i d ccifa. Rebbi qal: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين". Anda yeqqar-d kadalika: "ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله". Qqar-d s wawal Rebbi sebḥanu, i tettili, i tettṣubbu lehna, liṭminan, ssakina, ṛṛeḥma, lmalaika, ma teqqareḍ awal Rebbi sebḥanu. S lxuṣuṣ deg wass n lǧumuɛa, anda iweṣṣa-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam amdan ad iɣer tasuret umi neqqar surat Lkehf. Yenna-yak win ad tt-yeɣren, Rebbi sebḥanu, yeɛni as-d-ifk tafat, ay yilin si lqaɛa arama d igenni. U as-ikkes leɛtab i yettilin deg uẓekka. Tasuret n Lkehf telha mliḥ. Tehḍer-d ɣef win yettuẓumen letnin d lexmis. Mara mara, yeɛni, uged ṣṣabrin, yenna-yak mara mara yettferriq-iten. Ṣṣabrin-agi ad ten-tuẓameḍ ɣef tikkelt 6 eyyam, neɣ ad tferqeḍ, yeǧuz, wagi d nnawafil. Tehḍer-d ɣef ayyam lbiḍ, ayyam lbiḍ, ussan imellalen, ussan icebḥanen, umi neqqar nekni 13, 14, 15, 15, yal aggur, aggur n lqamari, ccuhur lqamariya, qqareɣ di Cewwal. Matalan, 13, 14, 15, mbeɛd ad d-yas du lqiɛda, du lḥiǧa, ad d-yas 13, 14, 15, wigad-agi umi qqaren ussan imellalen, ussan n ccuhur lqamariya, mačči agguren-agi n ccemsiya. C'est pas les mois solaires, c'est les mois lunaires. D agguren-agi, d ccuhur-agi n yinselmen anda Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni s yis-sen i ḥettben ama d lɛid, ama d Remḍan, ama d lḥiǧ, ama, yeɛni, yal tamsalt n ddin s agguren-agi umi neqqar, yeɛni ccuhur-agi inselmen s wacu i ḥettben. Yeǧuz, yeɛni, ad ten-ifreq yiwen ama d ussan n lbiḍ, neɣ ayyam-agi, ayyam lbiḍ ur tezmireḍ ad tferqeḍ. Walakin yeǧuz merra merra ur tuẓameḍ ara. Wagi maɛlic. Walakin ma yella yeddawem yiwen fell-asen yelha mliḥ, Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen yenna-as: weṣṣi-yi-d ad uẓameɣ akkagi ṭul ḥyati kulli, arma mmuteɣ, kra wussan, yenna-as: idan dawem ɣef tlata wussan yal aggur. Yenna-as: d acu tlata aggur-agi, tlata wussan-agi? Yenna-asen: 13, 14, 15. Yenna-as: wagi mačči aṭas, ma tlata wussan deg uggur, ad tekkseḍ tlata wussan. U tlata wussan, amek i neẓra, kul ass, Ṛebbi yettak 10 wussan. Ad uɣalen, yeɛni, tlata-agi, amzun amdan yettuẓam aggur. Yuẓam-it s lekmal-is, ɣef ayɣer? Axaṭer الحسنة بعشرة أمثالها، اليوم بعشرة أيام. Yeɛni, yal yiwwas ad yuɣal 10 wussan. Ma tuẓameḍ 3 ayyam di ccher, amzun tuẓameḍ 30 yum. Yeɛni, ad tuẓameḍ leɛmer-ik s lekmal-is. Ad nuɣal ar useqsi n Fatiḥa. Thedreḍ, yeɛni, d aseqsi akkagi isehlen, wagi meɛruf ar imusnawen, win ay yilin, yeɛni, di Remḍan ad iwet tisegnit. Tisegnit-agi tǧuz, ama tisegnit, yeɛni, gar, amek i qqaren akkagi tura, intramusculaire, neɣ, lmuhim, mačči d sérum. Lmuhim, mačči, yeɛni, d lmakla. Xaṭer la, illa umi neqqar d lmakla, winna yettebṭal ṣṣawm, winna ad t-iɣrem yiwen. Ama tisegnatin-agi irk i yellan, iǧuz ad tent-iwet yiwen, ulac fell-asen, Remḍan iṣeḥḥa. Ma d aseqsi n Samiya, thedreḍ, yeɛni, ɣef baba-s, yellan, yeɛni, ur yezmir ad yuẓam, yella yehlek, feddun fell-as, feddun, yeɛni, ssufuɣen lfidya. Lfidya-agi d cwiya idrimen deg umekkan, yeɛni, n tuẓumin. Axaṭer ur yezmir ad yuẓam amdan. Amdan ur yezmir ad yuẓam, wagi illa lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amdan-nni yesɛan keffara, wakken ad yuẓam, yenna-yas ad tuẓameḍ, yenna-yas ur zmireɣ ara. Yenna-yas ihi ad tṣeddqeḍ. Akkagi i d-yusa aṣeddeq-agi. Yenna-yas ihi ad tṣeddqeḍ fell-as. Wagi mu neqqar nekkni lfidya. Ad tefduḍ, lmeɛna-ines ad tessufɣeḍ ass-nni, yal ass ur tuẓameḍ ara, yiwen n wučči ɣef yiwen umdan. Amdan-agi ilaq ad yili ixuṣ. Amdan-agi ilaq ad yili d yiwen imilliẓ, yiwen, yeɛni, umeɣbun, d yiwen ur yesɛan ara acu yečč, d yiwen ur yesɛan ara win ixedmen fell-as. Wagi mu neqqar nekkni lfuqara u lmasakin, d lmiskin. Tura yella d yiwen la famille, maɛlic. Lameɛna ma yella d idrimen n ubabat, ad yessufeɣ ɣef yelli-s, u yelli-s-agi attan deg uxxam-is, wagi ur iǧuz ara. Ur iǧuz ara, axaṭer d netta i yefreḍ Rebbi fell-as wakken ad ixdem ɣef yelli-s. Ma attan deg uxxam, ur ilaq ara ad tessufɣeḍ lfidya-agi ɣef yelli-k. Ma yella attan deg uxxam-is, tesɛa, yeɛni, argaz-is, tezweǧ s warraw-is, wagi maɛlic, axaṭer yuɣal d argaz-is i d lwajeb fell-as i wakken ad yeṣref fell-as. Maɛlic. Lameɛna ilaq ad tili txuṣ daɣen. Ilaq ad tili min lfuqara walmasakin. Xaṭer lfidya am ṣṣadaqa. Ilaq ad tessufɣeḍ i win ixuṣṣen. D wagi i d tiririt i weltma-tneɣ Samiya. Ma gma-tneɣ Ḥusin, yehder-d ɣef Remḍan iɛeddan. Remḍan-agi iɛeddan, yenna-d llan sin yergazen xeddmen les travaux forcés, yeɛni yiwet lxedma, yeɛni ɛetben, am win irefden ssiman, am win ixeddmen deg chantier, wigad-agi, yeɛni lxedma-nsen yeɛteb mliḥ. Yenna-yak yiwen ubrid akkagi, usan-d ḍelben-as-d aman, netta, yeɛni, yettu, yefka-asen aman, yettu belli d Remḍan. Tura tamezwarut, ulac fell-as ɣef Ḥusin, xaṭer إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d amdan, Ṛebbi ad t-iḥaseb ɣef nniya-ines. Tamezwarut, mačči d amdan i yebɣan ad issečč yiwen bla ssebba, Remḍan. Yeɛni, ad s-yini, ax, ečč. Wagi, la, ur yesɛi ara akkagi nniya. Tis snat, yezmer ad yili wagi akkagi i d-iḍelben aman, ur yezmir ara ad t-ikemmel. Ur yezmir ara ad t-ikemmel, axaṭer yexdem lxedma iɛetben. Wagi, aṭas imusnawen i d-yennan, yaǧuz amdan, ma yella yečča di Remḍan, ssebba-ines ur yezmir ara ad t-ikemmel. Axaṭer yewweḍ-d, yeɛni, anda yeffud mliḥ, mliḥ. Yebɣa ad isew cwiya n waman i wakken ur ifettex ara. Mbeɛd ad t-iɣrem. Ulac fell-as, la wagi i yeččan Remḍan s nniya-agi, s nniya-agi, bien sûr, wala Ḥusin yesɛan ara akk nniya i wakken ad yefk aman i win yuẓamen. Idan ulac ddnub fell-as. Aseqsi n Wrida, tehder-d ɣef lɛada. Lɛada, mumkin ad neqqar-as lɛiddatu di Lqur'an Lkarim, neɣ di laḥadit, qqaren-as lɛidda. عدة المرأة Matalan, المتوفى عنها زوجها. Lɛidda-agi, ayen yeɛni wussan i d-ittasen ɣef tmeṭṭut i yebran neɣ tameṭṭut immut urgaz-is. Tameṭṭut immuten urgaz-is, axaṭer wagi d aseqsi-ines nettat, Ṛebbi yenna-d: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, tameṭṭut ay yemmet urgaz-is, ma yemmut urgaz-is, ad teqqim ur tettezwaǧ ara 4 yegguren akked 10 wussan. Ad teqqim deg uxxam urgaz-is. Ur tetteffeɣ ara, yeɛni, ala lḍarura. Ur tettnus ara anda nniḍen. Ad tens deg uxxam urgaz-is. U yeɛni ur tettruḥ ara tmeɣriwin u ad tcebbeḥ. Xaṭer attan di lɛidda. Wagi irkelli atan acu d-yusan ɣef lɛidda. عدة المرأة التي توفي عنها زوجها. Win yemmuten urgaz-is. Taǧǧalt amek i neqqar nekni, yeǧǧa-tt-id urgaz-is. Ama ad tsellem ɣef irgazen, wagi ur yettebṭal ara lɛidda-ines. Tsellem neɣ txemmes, ur yebṭil ara lɛidda n tmeṭṭut. Idan ulac fell-as. Aseqsi nniḍen i d-yusan, Karima, tehder-d, yeɛni, ɣef aṭas n temsal, tamsalt tamezwarut neɣ snat temsal, tamsalt tamezwarut ɣef win, yeɛni, yettwalasen taẓallit. Ad d-nini ur yeẓẓul ara asmi ilaq ad yeẓẓal. Matalan, yeqqim armi yewweḍ 30 sna yebda yettẓalla. Nekni neẓra taẓallit tbeddu amdan ma yili tewweḍ tnefsit-is. Yuɣal baliɣ, yeɛni yewweḍ ar lbuluɣ. Lbuluɣ-agi yezmer ad yili 14 n sna, 15, 16, akka i yettili, ama ar urgaz, ama ar tmeṭṭut. Yettili akka lferq d amecṭuḥ gar imdanen, yettili lferq tani amecṭuḥ gar argaz neɣ aqcic d teqcict. Win ur yeẓẓulen ara, yesɛa kra, yeɛni, iseggasen, ad ten-iɣrem lqaḍa. Wagi qqaren-as ad ten-iɣrem, ma yella d aseggas, ma d sin, ma tlata, ma rebɛa. Imusnawen nnan-d win ur yezmiren ara, yesɛa 10 iseggasen, 20 iseggasen, neɣ kter, armi yewweḍ 40, 50 sna i yebda yettẓalla, wagi ad ikter nnawafil. Ad yernu ad yettẓalla zzyada n tẓallit. Ma d yiwen yesɛan aseggas, arma d 4, 5 iseggasen, yezmer-asen, amek ay ixeddem? Kul ma yeẓẓal yiwet tẓallit, ad yernu taẓallit nniḍen. Iwakken ur yettferriṭ ara di tẓallit n wass-nni. Axaṭer ṣalat lyawm awla. Ad ibedd fell-as, ad tt-iẓẓal deg umekkan-is, di lweqt-is, s lxucuɛ-ines, ur yettazzal ara deg-s, iwakken ad iẓẓal taẓallit nniḍen i s-yettalas Ṛebbi subḥanu. Lmeɛna-ines, yiwen ad iẓẓal ṭṭhur, ad yernu ṭṭhur nniḍen. Ad iẓẓal lɛaṣer, ad yernu rebɛa rekɛat nniḍen n lɛaṣer. Akka, ad iẓẓal lmeɣreb, ad yernu mi yekfa kan, ad iẓẓal tlata nniḍen, alamma yal ass ad ittmarki yiwen wass iɛedda, wis sin, tlata, mi iɛedda aseggas, atan yekfa aseggas. Akka ay yexdem, akka texdem tmat-nneɣ Karima. Ma yella ur yezmir ara amdan, meqqer, neɣ yehlek, neɣ yeɛni tazmert teɣli, ula ma meqqer ara di leɛmer, wagi ad ixdem nnawafil xfifet, snat rekɛat uqbel ṭṭhur, snat mbeɛd, snat uqbel lɛaṣer, snat beɛd lmeɣreb, ad ixeddem snat, snat rekɛat, kul ma yezmer, mara mara ad ixdem qiyam lleyl deg yiḍ, ad yekker ad iẓẓal, ma yekker-d ṣṣbeḥ ɣef, icreq-d yiṭij, beɛd ṣṣubḥ u lfejr, ad iẓẓal ṣalat ḍḍuḥa, snat n rekɛat. Akkagi, u Ṛebbi sebḥanu d Lɣafur Ṛṛaḥim, d win yettsemmiḥen, d Ṛebbi sebḥanu i d-iqqaren iḥemmel amdan, ma ad itub ad d-yuɣal ar ɣur-s, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Akkagi, yeɛni d-yusa di layat wal aḥadit. Ama aseqsi-ines ɣef ufrux, tenna-d tesɛa afrux, tefka-yas-t i yemma-s, mbeɛd yemma-s teǧǧa-t bla aman, yemmut. Nekkni neẓra irkel iɣawsiwen-agi, lḥayawanat, ifrax, amdan ilaq ad yesɛu ṛṛeḥma. Tagi d tamezwarut. Win yesɛan ṛṛeḥma di lḥayawan, Ṛebbi sebḥanu ad t-iɛeteb yawm lqiyama. Atan yewwi-d yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak: دخلت امرأة النار بهرة، بسبب هرة. Hirra di lluɣa lɛerbiya d amcic neɣ d tamcict. Yenna-yak tekcem tameṭṭut ar times, ssebba-ines d tamcict. Yenna-yak teǧǧa-tt di texxamt, لم تطعمها ولم تسقها ولم، يعني، تتركها تأكل من خشائش، من الأرض ولا من المأوى. Yeɛni ur tt-teǧǧa ara ad teffeɣ. Ur tesɛi ara ṛṛeḥma. Ula d Ṛebbi subḥanu, win yesɛan ara ṛṛeḥma, yawm lqiyama la yarḥamuhu. Ɣef wannect-agi yusa-d di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak: "Irḥamu man fi l-ard, yarḥamukum man fi ssama, arraḥimun yarḥamuhum arraḥman." Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Sɛum ṛṛeḥma ar imdanen, sɛum ṛṛeḥma ar lḥayawan, sɛum ṛṛeḥma." Axaṭer win yesɛan ṛṛeḥma, Ṛebbi ad t-yerḥem. Win ur yesɛan ara ṛṛeḥma, Ṛebbi subḥanu yawm lqiyama ad t-yeɛteb. Ɣef wannect-agi tameṭṭut-agi, ulac ṛṛeḥma deg wul-is, ula d Ṛebbi subḥanu ur yesɛi ara ṛṛeḥma fell-as. Ɣef wannect-agi amdan ilaq ad yesɛu ṛṛeḥma. Wagi ad yawi awal useqsi-nni n Murad, anda yeɛni ihḍer-d, yenna-d belli asmi yella mecṭuḥ, yeɛni yenɣa tamcict s uẓru. D ḥram, leḥram, wagi leḥram ameqqran. Ad d-yini acu ad txedmeḍ, ilaq ttawba, ad itub linsan. Leḥram ɣef win yeẓra acu ixeddem. Tura ma d yiwen ur yeẓran ara, ad d-yuɣal ar lwaldin. D lwaldin i ilaqen ad d-inin ur ilaq ara ad tenɣeḍ amcic neɣ aqjun neɣ ḥaca samɛin neɣ ay afrux, ur ilaq ara ad tenɣeḍ akkagi kan, bla yeɛni ulac ssebba ulac. Ɣef wannect-agi, yeɛni netta yella mecṭuḥ, ncallah Ṛebbi raḥim, ɣafur, netta maɛlic ad isteɣfer, ad iṣeddeq. Murad xas akken yella mecṭuḥ, ad iṣeddeq ama af fell-as, ama af lwaldin-ines. Ma yella s ṭunubil, yeɛni ur yesɛi ara nniya, kif kif ad isteɣfer yiwen, ad itub Ṛebbi, ad iṣeddeq cwiya akkagi, ula ma yella dagi ulac nniya i wakken ad ineɣ amcic-agi neɣ tamcict-agi. Ama aseqsi-ines aneggaru, ɣef yemma-s, yeɛni meqqret di leɛmer, 82 sna, Allah ibarek, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-is. Tesɛa kra les maladies, ur tezmir ara ad tuẓum, ṭṭbib yeqqar-as ur tuẓum ara. Win ad d-yinin ṭṭbib ur tuẓum ara, ur ilaq ara ad tuẓumeḍ. Axaṭer-nni yella acu ad nexdem. Ma yella ur tuẓam ara amdan, ad iruḥ ar lfidya. U Ṛebbi subḥanu i d-yennan: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Amdan ur tuẓam ara ma yella yehlek neɣ ur yezmir ara, ad t-yeɣrem asma yezmir, ma yella ur yezmir ara, ad t-yefdu. Akkagi ad texdem yemma-s, ma yella ad tsel, ur ilaq ara, axaṭer ma yella ṭṭbib yenna-d ur tuẓam ara, tuẓameḍ, temmuteḍ, yezmer amdan ad yawi ddnub ɣef yiri-s, ddnub ɣef ṛṛuḥ i yenɣa, ula axaṭer ṛṛuḥ-agi mačči d ayla-s, d lamana ɣer Ṛebbi subḥanu. Akkagi d-nusa, yeɛni, ar uḥric amezwaru, ncallah ad neṭṭef, yeɛni, iseqsiyen nniḍen, ad ten-nettraǧu s lferḥ. Aseqsi, Malika, aslama-inem a Malika, aseqsi-inem, ulac uɣilif. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya. Tasaɛdit. Amin ajmaɛin. Ak, xaṭer tura sliɣ thedreḍ-d f tẓallit-agi, win ur tt-ibdan ara f zik lḥal. Am nekk, bdiɣ-tt akkagi 45 n ssna. I nnafilat ur tent-xeddmeɣ ara, nnafilat. Ur zmireɣ ara. Acu i xeddmeɣ? Xeddmeɣ rawatib. Bdiɣ xeddmeɣ rawatib. Daɣen di laɛṣer. Xeddmeɣ snat-nni qbel laɛṣer. Rawatib, rawatib. Rawatib. Yakk daɣen tuẓumin am akkagi. Tuẓumeɣ letniyen, lexmis. Daɣen tuẓumeɣ telt eyyam-nni deg wayyur. Ayyam lbiḍ. Ma d nnawafil ur tent-xeddmeɣ ara, dayen. Parce que ẓriɣ ur tent-id-ttawiɣ ara. Maɛlic, aseqsi-inem nniḍen? Aseqsi-nni ula d ayagi, ça veut dire, yakk daɣen finat, ak qqareɣ tikwal ussan-agi, seg wasmi i yebda Remḍan, ur zmireɣ ara akken ad bduɣ ad ɣreɣ cwiya. Et en plus, leqraya-nni qqareɣ, mačči s taɛrabt i qqareɣ. Sɛiɣ le Coran-nni arabe français. Français, yeah. Alors, win ara steqsiɣ ad d-inin medden, ala, yessefk ad teɣreḍ s taɛrabt. Nniɣ-as tura nekkini ma ɣriɣ, yessefk ad fehmeɣ acu la qqareɣ. Yessefk ad ṭebbqeɣ acu akken la qqareɣ. Kemmini tessneḍ taɛrabt a Malika, ma ulac uɣilif? Ça veut dire ad hedreɣ, mais je ne comprends rien. Ça veut dire, zemreɣ ad d-iniɣ lehdur-nni. Tzemreḍ ad thedreḍ, naɛam. Ad tesleḍ tiririt. Ad icekkel. Et ur fehmeɣ ara la signification. Nefhem-d aseqsi. Wagi kan, ulac aseqsi nniḍen? D ayagi kan, voilà. Alors, tu fais la signification, vraie la signification. Fehmeɣ. Hedreɣ, qqareɣ s trumit, comme ça, je comprends ce que je lis. Et j'applique. Ad xedmeɣ acu akken i la qqareɣ. Wama ma teqqareḍ, ad qqareɣ kan, ad qqareɣ d ṣṣeḥ s taɛrabt, mais ulac lfayda deg-i, ur fhimeɣ acemmek. Fehmeɣ-k, nefhem-d aseqsi-nni. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi Racid, aslama-inek a Racid, aseqsi-inek. Salam alaikum. Salam wa rahmatullah. Axir, lɛafiya, axir. A ccix, bɣiɣ ad k-fkeɣ asteqsi leɛnaya-k. Anɛam. Bon, nekkini ruḥeɣ lḥeǧ, normalement, ma yessef Rebbi, ncallah. Ncallah, lḥeǧ mebrur, mebruk, ncallah. Ad truḥeḍ ad tḥawleḍ, ad d-tawiḍ, ncallah, lajer ameqqran, ncallah. Ncallah, amin. Amin ajmaɛin. A ccix, wali kan, nekkini ma lḥuɣ qbel akka lḥuɣ xeddmeɣ abrid, ala kul ḥaǧa, caliɣ ṛṛadyu tikwal akkagi. Anɛam, aha. Caliɣ tout le temps. Tikwal tesɛeddiḍ la musique, tikwal ẓriɣ est-ce que yeddu neɣ ma d la musique ad tessexsiḍ, neɣ ur ẓriɣ ara. Atan tella la musique di la radio-agi mi d-nettaṭṭaf iseqsiyen. Ẓriɣ, llan wigad d-iqqaren ilaq ara. Anɛam, ad tesleḍ. Wagi kan aseqsi-inek? Barakallahu fik a ccix, ṣaḥit a ccix. Di laman. Salam alaikum. Salam wa rahmatullah. Ad nɛeddi useqsi n Nadiya. Aslama-inem a Nadiya, aseqsi-inem wacu uɣilif? Aslama-inek a ccix. Aslama-k, mi iɛuzz Rebbi. Lǧemɛa taseɛdit, ncallah, tamɛebba. Amin, amin, amin. Lakin ad k-id-seqsiɣ a ccix ɣef lɛumra, lmuhim ɣef lɛumra. Ma yella ad dduɣ, ma yeǧǧuz-iyi ad dduɣ s tmeṭṭut, ali d taḍeggalt n mmi, yeddu wergaz-is, nekkini ur teddu ḥetta ḥaǧa, wergaz akked-i neɣ mmi. Ma yeǧǧuz neɣ ala? Anɛam, aseqsi-inem wayeḍ? D wagi kan i d aseqsi-iw a ccix. Ad tesleḍ tiririt, ncallah, cwiya kan, ncallah. Nɛeddi useqsi n Ǧamila. Aslama-inem a Ǧamila, aseqsi-inem wacu uɣilif? Alo, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, setti tmed di leɛmer, trennu aṭas n nnawafil, trennu mkul taẓallit ala lɛaṣer, xemsa n nnafilat, kul ma tẓall snat, ad tsellem. Ma yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara? Nɛam, tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Wagi kan d aseqsi-inem? Aseqsi-inu, tẓalla aṭas n nnafilat. Nefhem-it-id wagi, nefhem-it-id. Ulac aseqsi nniḍen? D aya. Ruḥ di laman, ncallah, a Ǧamila. Tesleḍ tiririt tura. Nɛeddi useqsi n Werdiya. Aslama-inem a Werdiya. Aseqsi-inem. Axir lɛafiya. Anɛam, aseqsi-inem wacu uɣilif? Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ nekkini. Anɛam. Yemmut wergaz-iw, mbeɛd, Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Neɣ lɛidda, mbeɛd ssmana mi yemmut kecmeɣ ɣer sbiṭar. Ma yeǧǧuz, yeɛni, mi qqimeɣ akken dinna di sbiṭar, ṣafi, atan Allah ɣaleb. Iya, aseqsi, wagi kan d aseqsi-inem? Mazal aseqsi dɣa ɣur-mi ma Remḍan, xaṭer sɛiɣ sskeṛ, sɛiɣ lhbakut. Acu-t? Ctni ṭṭebba Remḍan. Acu-t aseqsi? Mbeɛd, mi ččiɣ Remḍan, ṣafi, dɣa tqabel tedyanin, ferqeɣ-tt, maɛlic, i wid ixuṣṣen akka ferqeɣ. Ṣafi, ur ttafeɣ ara ad ččeɣ yiwen. Ur nefhim ara mliḥ, mliḥ aseqsi wis sin-agi, ya, ur yusef ara. Ɛawed-it-id. Ur tesliḍ ara? Ɛawed-it-id, yettegzam, yettegzam. Ana. Asḥab fidya-nni n Remḍan. Lfidya. Win ṭṭebba taduẓana, ṣafi lfidya-nni n Remḍan. Aha. Tefraq. Tefraqeḍ. Oui, ur ssineɣ ara. Ttmudduɣ-tt d isurdiyen, sferqeɣ-tt akkagi i wid ixuṣṣen. Anɛam. I aseqsi-inem, acu-t aseqsi-inem? Ma yeǧuz? D wagi, a ccix. Xlaṣ, tura ad m-d-nerr, ncallah. Ad d-nuɣal ar iseqsiyen deg uḥric wis sin-agi, aseqsi amezwaru n Malika. Tenna-d, nekkini sɛiɣ 45 sna iseggasen di leɛmer-iw, ad iṣuṣef Rebbi di leɛmer-is, ncallah, ad ibarek, ncallah, deg-sen. Ṣalat lqaḍa-agi tenna-d ur zmireɣ ara, yeɛni, ad qḍuɣ ayen yettalas Rebbi subḥanahu. Tura atan nekkini nniɣ-d ayen i d-nnan imusnawen. Ma yella amdan yezmer, ilaq ad yexdem lqaḍa. Axaṭer d wigad-nni i s-yettalas. Ma yella iwala, yella ṛṛay nniḍen ɛla kulli ḥal, i d-iqqaren belli yiwen ad yexdem rawatib. Rawatib-agi mi d-nniɣ nawafil, rawatib d nawafil. Ratiba, nafila. Nafila d ayen izaden irkelli ɣef tiẓulla xemsa-agi d-ifaḍ Rebbi subḥanahu, mu qqaren nawafil. Ula d rawatib d nawafil. Ma tẓalla rawatib, atan yelha. Ḥaǧa yelhan mliḥ. Ad tseddawem fell-asen ḥawali 10, 11, 12, akka i d-qqaren imusnawen, ṭhur sɛa snat neɣ rebɛa, lɛaṣer snat, lmeɣreb snat, lɛica snat, anu ass lefjer ad d-tafeḍ akkagi 11 ar 13. S lwitr, ma tẓalliḍ lwitr, winna s wacu ad txedmeḍ, yuk zzyada tẓallit n wass. N wass neɣ n deg yiḍ uqbel, yeɛni ad d-nini lɛica. Ma yella zzyada tani n ṣṣawm, yeɛni tuẓumin, tinin lexmis, yelha mi tettuẓum akkagi, d zzyada tani irkelli, lameɛna kul lferḍ yerra-yas Rebbi nnafila. Ma d taẓallit yerra-yas nnawafil, tiẓulla-agi kun nhedder, rawatib, ḍḍuḥa, ccfaɛ, lwitr, lefjer. Ma d Remḍan yerra-yas zzyada, d letnin, lexmis, 13, 14, 15, yawm Ɛarafa, yawm Ɛacura, Ceɛban, yeɛni yerra-yas. Ma d lḥiǧ yerra-yas lɛumra, ma d zzakat yerra-yas ṣṣadaqa. Yeɛni zzyada, yeɛni yal, yeɛni lferḍ yerra-yas Rebbi mu neqqar nnafila, zzyada. Tenna-d ɣef awal Rebbi subḥanahu, teqqar-it s tṛumit, wagi ad tfehmit. Ṣṣeḥ. Lameɛna awal Rebbi subḥanahu, nekni ilaq ad t-nɣer amek i t-id-isubb Rebbi. S tutlayt-ines. Ɣef ayɣer? Axaṭer wagi d Lqur'an. Mačči kif kif, mačči d awal nniḍen, mačči d cciɛr, neɣ d amdan i t-ixedmen, neɣ, la, wagi d awal Rebbi subḥanahu. Ula ma yella ur tefhimeḍ ara, nniɣ-d kul ḥerf, lḥerf ur yesɛi ara lmeɛna. Ma d-tiniḍ alif, lam, mim. D'ailleurs, Nnbi ṣalla bac ad sen-d-yessefhem belli wagi mačči kif kif, wagi d Rebbi ihḍer-d s-yis. Ihḍer-d akka, wagi d awal n Rebbi subḥanahu. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla, ma tenniḍ-d alif, lam, mim, ur yesɛi ara lmeɛna en plus. Ur nesɛi ara, ur neẓri acu lmeɛna-ines. Surat Lbaqara, neɣ surat Ali Ɛimran, d tlata n lḥuruf, ur neẓri akk acu lmeɛna-ines. D lḥuruf. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tesɛiḍ 30 ḥasana. Ma d-tiniḍ kan alif, lam, mim, 30 ḥasana. Ama ad teɣreḍ s tutlayt n tṛumit, neɣ teglizit, neɣ tmaziɣt, wagi ukan ad tfehmeḍ ilaq. Xaṭer ma ɣleɣ awal Rebbi tani sɛiɣ lajer, xaṭer qqareɣ awal Rebbi, wa tfehmeɣ. Lefhama n wawal Rebbi subḥanahu, qqareɣ tamusni n wawal Rebbi tesɛa lḥasana-ines. Lameɛna, mačči kif kif am qiraɛat Lqur'an bi luɣati Lqur'an. Ɣef ayɣer? Xaṭer tagi d lɛibada, weḥd-s d lɛibada. Ama le sens d lḥasana nniḍen. Xaṭer Rebbi subḥanahu iqqar-d: "Afala yatadabbaruna l-Qur'an." Ilaq ad tfehmem awal n Rebbi subḥanahu. Donc, yiwen ma yella yexdem, yuka ad t-yefhem, yeɣra-t s l'anglais, neɣ s trumit, neɣ s tmaziɣt, atan ay yettappliki layagi. Iqqar-d Rebbi, ilaq ad tfehmet. "Afala yatadabbaruna l-Qur'an am ɛala qulubin aqfaluha." Yeqqar, ttḥewwisen ad fehmen wagi awal-iw? Ilaq ad ḥewwsen ad fehmen. Justement, sɛiɣ lajer ɣef lefhama n wawal n Rebbi subḥanahu. Racid, aseqsi-ines ɣef lḥiǧ, d'abord, ncallah ad iweffeq Rebbi akk wigad i d-iwwin nniya, wigad i d-iffɣen i wakken ad ruḥen ar lḥiǧ, ncallah ad ruḥen, ad ɣiwlen, ad d-uɣalen, ad d-ḥiwlen, ad d-awin lḥasana tameqqrant, ad yili d lḥeǧ lmebrur, wa ssaɛy meckur, wa ddenb meɣfur, ncallah. Yakk wigad iruḥen. Ama, yeɛni, tagi n lmusiqa kada, tagi ulac layat, ulac laḥadit, ulac akk ayen iḥermen annect-agi. Ayen iḥerrem Rebbi subḥanahu d win isufuɣen amdan si ddin. Ad t-isuffeɣ seg ubrid-is. Awal isufuɣen win n ṣṣeḥ iḥerrem-it Rebbi deg wawal-is. "Liyuḍillu ɛan sabilih." Yeɛni Rebbi d-iqqar, sufuɣem ara imdanen s wawal n dir, neɣ s wawal ur yelhan ara, neɣ. Ama, yeɛni, d lmusiqa, neɣ kada d-terreḍ, wagi ulac walu fell-as, yeɛni, ulac la teḥrim fell-as, wala hum yaḥzanun. Ama awal, awal ḥaǧa nniḍen. Nadiya, aseqsi-ines ɣef lɛumra. Tenna-d ad truḥ akked terbaɛt n tlawin, iǧuz, ǧuzen, ulama ad truḥeḍ akked terbaɛt n tlawin n lḥiǧ, ula d lɛumra aṭas i iǧuzen, i wakken ad truḥ akkenni, ṭariq amin, illa laman, illa kada, axaṭer tagi d lɛibada, ilaq-as yeɛni ccuruṭ, walakin maɛlic ma truḥ akkagi akked yeɛni widak yesɛan laman. Tilawin, d terbaɛt akkagi, d terbuɛt akkagi, ad ruḥen akkenni, maɛlic. Ǧamila tehḍer-d ɣef jida-s, neɣ setti, akka i neqqar setti, jida. Tenna-d belli trennu nnawafil-agi, ala lɛaṣer. Ala lɛaṣer, tẓalla xemsa nnawafil, tenna-d kul snat n rrekɛat ad tsellem. Xemsa-agi ur fhimeɣ ara, ma yella tebɣa ad d-tini belli ayen icudden ɣef ṭṭuhur d yiwet n nnafila, ayen icudden ɣef lɛaṣer, neɣ ɣef lmeɣreb, ɣef lɛica. Nnawafil-agi, nenna-d akk zzyada tẓallit, qqaren-asent nnawafil. Tigad icudden ar tẓulla, qqaren-asent rawatib, axaṭer sɛant amkan lweqt-ines, rratiba. Ama nnafila ur tesɛi ara lweqt. Tzemreḍ ad tẓalleḍ si ṭṭuhur ama lɛaṣer. Tzemreḍ ad tẓalleḍ si lɛica alamma lefjer. Wagi akk d nnafila. Tzemreḍ ad tẓalleḍ uqbel ad d-tekkreḍ lefjer, ssaɛa s lekmal-is. Yeɛni nnawafil d zzyada. Ama rawatib, ṭṭuhur ssaɛa 4 neɣ 6, lɛaṣer ssaɛa 2, lmeɣreb ssaɛa 2, lɛica ssaɛa 2, lefjer ssaɛa 2, ad d-tafeḍ, amek i d-nniɣ, ḥawali 13 kullec. Akkagi, wagi d lminimum. Walakin yiwen yezmer ad yernu kter n wannect-agi mu neqqar nnafila. Ama amek ad tẓalleḍ, kul rrekɛatin ad tselmeḍ. Ad tẓalleḍ snat rrekɛat, ad tselmeḍ. Ad tẓalleḍ snat rrekɛat, ad tselmeḍ. Nnawafil lḥut snat, snat. Am ccfeɛ. Werdiya tehḍer-d ɣef urgaz-is, yemmut, yerḥem Rebbi, ncallah, ad yerḥem Rebbi widak yemmuten irkelli inselmen, wigad i ɣ-yettaǧǧan akkagi yal ass. Ncallah, iɣsan-nsen akked ṛṛeḥma n Rebbi subḥanu, ncallah, Rebbi ad ten-yerḥem bi ṛeḥmatihi lwasiɛa, ad ten-yessekcem ar lǧennatin, ncallah, ad ilin n wat lǧennet, ncallah. Ama nettat tenna-d, ahlek, ruḥ ɣer ṭṭbib, wagi ḍarura. Ḍarura yaǧuz. Ar yukk, ulac win d-yennan ur yeǧuz ara tamsalt-agi. Ad truḥeḍ ar ṭṭbib. Thelkeḍ, tameṭṭut ad truḥ ar ṭṭbib, ma yella tensa yiwwas, yumayen, 3 ayyam, ayen i ilaqen, yaǧuz, ur teffiɣ ara si lɛidda-ines. Mi d-tuɣal teḥla-d, ad d-tuɣal ar uxxam n urgaz-is, ad tkemmel lɛidda-ines. Ma d Remḍan, tenna-d, yeɛni, ur tuẓam ara, tfeddut, ṣṣef akkagi, ma twali yiwen d ameɣbun, ad s-tefk, ad tefk yiwen n wučči, ama 10000, ama 12000, ama 8000, ama wagi akka ad texdem, iǧuz, lmuhim yal ass ad tsuffeɣ fell-as cwiya n lmakla. Akka i d-nusa ar taggara n tedwilt n wass-agi, ad nedɛu Rebbi subḥanu wakken ad iǧɛel lǧumuɛa mubaraka, ncallah iberdan-nneɣ d iberdan n laman, ncallah ddin d lkamel, lɛaziz d lkamel, ncallah ad nili d inigan n lxir, ncallah amuḍin yeḥla, ncallah. Ncallah ayen yettmenna amdan ad yaweḍ ar ɣur-s. Ncallah win ur nesɛi dderya ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah. Win yesɛan dderya ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan i imuḍan akk i d-iṭalaben ccifa. Yella yiwen iḍelb-aneɣ-d, atan di Fransa, ixeddem la chimio, yenna iḍleb-d, yeɛni, ddeɛwa lxir tameqqrant. Ncallah ad nedɛu Rebbi, netta widak ihelken akk lehlak-agi, ṭṭan-agi iweɛren, ad ten-icfu Rebbi, ad ten-iṣebber Rebbi, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad d-ifk lehna, lxir i tmurt-nneɣ, ṛṛeḥma deg wulawen, tagmat di twaculin, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad iṣubb Rebbi lbaraka i tmurt-nneɣ, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad ɣ-iḥafeḍ Rebbi akk amek ma nella. Wassalamu ɛalaykum wa ṛeḥmatullahi wa barakatuh. Rradyu Tizi Uzzu. Sidi Balwa, 93.0. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt.